Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха таханлера дарсехь дийцира Делера хуьлуш болу хаам диъ кепара хилар. Дала шен пайхамаршка я шен элчанашка хаам беш доссош долу вахью, иза диъ кепара хуьлуш ду. Церах дуьххьара дерг гӀан набарца хуьлуш ду. Пайхамаршна я элчанашна гуш долу гӀан цхьа вайна гуш дерг санна декъа гӀан хуьлий тӀехдолуш дац, мелхо иза Делера хаам бу цаьрга хуьлуш, хӀара хӀума иштта де я хӀара ма де олий. Шаьш самабевлча баккъал уьш кхета а кхеташ иза Делера хаам барий. Масала, ИбрахӀим-пайхамарна гӀан ма гара шен кӀантана ИсмаӀилна ша урс хьокхуш. ТӀаккха ша самаваьлча баккъал и кхийтира иза Делера хаам хилар. ТӀаккха баккъал ара а ваьлла, ИсмаӀилца дага а ваьлла, цунна урс хьакха вахара иза. ТӀаккха цу Делера хуьлуш болчу цу хаамийн шолгӀа кеп дагатасарца иштта хуьлуш бу. ХӀара хӀума иштта де я хӀара хӀума иштта ма де олий дагатосу цу пайхамарна я цу элчанна, тӀаккха и баккъал кхета а кхеташ иза Делера шега хаам барий. Шена цхьа вуьшта хьолехь ша-ша дагатасалуш йолу ойла а йоцуша, хӀара Делера хаам барий и пайхамар кхета а кхеташ, я и элча кхета а кхеташ. Иштта хуьлуш ю цуьнан шолгӀа кеп. Ткъа кхоалгӀа кеп, иза Дала цу пайхамарца, цу элчанца ша къамел дар, ша гайта а ца гойтуш. И кхоалгӀа кеп ю цуьнан. Масала, Муса-пайхамарца вайна девзаш ма-хиллара, Делаца къамел дар. АллахӀ ган а ца гуш, амма хаза а хезаш, къамел дина-кх Муса-пайхамара Делаца. Иштта вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала ваьккхинчу хенахь, АллахӀ ган а ца гуш, делахь и хаза а хезаш цуьнца къамел дина. Иштта иза кхоалгӀа кеп ю. ТӀаккха цу Делера хуьлуш болчу хаамийн йоьалгӀа кеп муьлхарг ю? Иза Дала малайкехула хаам бар. Ткъа и болх Дала тӀебиллинарг, дӀадаханчу дарсехь вай дийцира, Жабраил-малайк ду аьлла. Жабраил-малайкийн болх бу иза, Делера хаам эцна, Делан пайхамаршна, элчанашна тӀедахар. Амма и Жабраил-малайк доцуша, кхидолчу малайкехула хилла наггахь хуьлуш меттиг а ю. Делахь ша и болх Жабраил-малайкийн болх бу, цундела дукха хьолахь хуьлуш дерг Жабраил-малайк ду. ТӀаккха Къуръан хӀокху диъ кепах муьлхачу кепехь доьссина ду, муьлха некъаца доьссина ду аьлча, Къуръан дуьххьара дуьйна чекхдаллалца хӀокху диъ некъах хӀокху тӀаьххьара болчу некъаца доьссина ду. Жабраил-малайкехула доьссина ду. Къуръан чохь цхьа а аят дац гӀан набарца хаам хилла, я дагатасарца хаам хилла, я Дала ша вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел деш хаам хилла, Къуръан чохь цхьа а аят дац. Мелхо дуьххьара дуьйна чекхдаллалц дерриге Къуръан хӀокху некъаца доьссина ду. Жабраил-малайкехула. АллахӀа Жабраил-малайке дӀадуьйцуш, Жабраил-малайко вай пайхамаре схьадуьйцуш, вай пайхамаро шен асхьабашка схьадуьйцуш. Цу асхьабаша цул тӀаьхьа шайна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинашка дуьйцуш. Цу табиӀинаша шайна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀут-табиӀинашка дуьйцуш. Цара шайна тӀаьхьа богӀучаьрга дуьйцуш, иштта вай заманга схьакхаьчна и Къуръан. ТӀаккха ахьа тахана, масала, Къуръан дагахь Ӏамийна, цунах ижазат эцча, цо хьуна хьалуш йолчу ижазат тӀехь, цу зӀе тӀехь, и зӀе хуьлу хьоьгахь. И зӀе муха хуьлу? Хьуна хьалучо шена хьенехера хезира хӀара, хьенехана дӀадийцира ша, цо ша хьенехана дӀадийцира бохуша, иштта хьалайоьду и зӀе цхьана асхьабана тӀе кхочуш, цу асхьабо олу шена пайхамарера хезира. Ткъа пайхамарна Жабраил-малайкера хезна ду, ткъа Жабраил-малайкна Делера хезна ду. Жабраил-малайка Лавхьул-Махьфуз чуьра схьаэцна дуй, тӀаккха Дала цуьнан дага тесина дарий бохуш дерг и дерриге бух боцуш къамел ду, хан нийса доцуш къамел ду. Мелхо Дала Жабраил-малайкана хаза а хезаш, цу Жабраил-малайкана дӀадуьйцуш, цу Жабраил-малайко вай пайхамарна хаза а хезаш, вай пайхамаре схьадуьйцуш, цу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка схьадоьшуш, иштта схьадеана ду Къуръан. Дерриге Къуръан хӀокху некъаца доьссина ду. Иштта ша и хаамаш хилар, Делера хуьлуш болу и хаам, Делера и вахью доссара, хӀокху диъ кепах муьлхха а кеп лела тарлуш ду, лелаш а ю, вай пайхамарна Къуръан доцуша кхидолу белхашкахьа кхечу агӀора а хилла и хаамаш, дагатасарца а хилла, тӀаккха Делаца цо къамел дарца а хилла. Делахь а Къуръан дерриге хӀокху цхьана некъаца доьссина ду. Жабраил-малайкехула доьссина ду. ТӀаккха ша и хаам хилар, и хьанна хуьлуш бу аьлча, и вахью хьаьнга душ ду? Делера вахью пайхамаршкий, элчанашкий бен кхин цхьаьнга душ дац. Цхьана эвлаяэ ца хуьлу Делера вахью, Делера хаам. Я цхьана Ӏелам стаге ца хуьлу, я цхьана дикачу стаге ца хуьлу, я цхьана асхьабе а ца хуьлу. Вай я хьалхара жайни тӀехь дийцира, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггар беза нах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш хилар. Уггар беза эвлаяаш уьш хилар. ТӀаккха уггар беза нах, уггар беза эвлаяаш уьш хилча, царна а Делера хаам, Делера вахью хуьлуш ца хилча, я хилла а ца хилча, царел лахарчарна мичара хир ду иза? Хила йиш а яц. Цундела Делан пайхамар я Делан элча воцчунна Делера хаам хуьлуш баций, иза билггал хаа дезаш ду. Цхьанхьара хьайна, цхьана хьенехан хаам хилла, я кхин хилла бохуш долу къамелаш хезча, и дерриге туьйранаш дуй хаа дезаш ду. ТӀаккха хӀокху хӀуманах кхета а везаш ву. цхьаболчу нахана ма-моттара шена цхьана гӀенах гина долу хӀума, и шена Делера хила хаам болуш санна, динехь Дала шега хӀун боху ца хьош, пайхамар шена хӀун охьадиллина а ца хьош, шена гина долу гӀан хьалха а доккхий, цу гӀан тӀе а товжий лела. Хьо пайхамар ма вац, Делера хаам ма бац хьуна и хилларг. ГӀан ду иза. И иблисера хила а тарлуш ду, ахь йина йолу ойланаш хила а тарлуш ю хьуна гинарш. ГӀаннан тӀе а товжий, Делан динца, цуьнан хьал муха ду а ца хьош дуьсташ дац хӀума, я иштта деш а дац хӀума. Иза чӀогӀа гӀалат некъ бу. Цундела кху тайпа долу хӀуманаш хьуна девзача, хьуна хьайна хууш ца хууш, хьайна хаалуш ца хаалуш, хьайн дахаран некъ нисло хьан. Дуккха хьайна хезаш, хьо тешаш долу туьйранаш, уьш билгал а довлу хьуна. ХӀинццалц хьо тешаш, лелла волу туьйранаш, уьш хила йиш йоцуш долу хӀуманаш дуй хаьа хьуна. ХӀунда аьлча Делера хаам пайхамаршний, элчанашний бен хуьлуш бацахь, тӀаккха кхидӀа царел тӀаьхьа тӀаьххьарлера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀакхелхина 1400 шо хьалха. КхидӀа къематде даллалца Делера керла хаам барий ахь са а ма тийса. Ӏийса пайхамар воьссича а бац кху латта тӀе Делера керла хаам богӀур болуш. Ӏийса пайхамар а ву вай пайхамар шарӀан царний дӀалелар волуш. Цундела кхидӀа дӀадаьлла цхьанний адаман къематде даллалц кхин хаам хир бу бохуш долу хӀума, ахь сатийса, ойла я, цхьамма дуьйцуш хазахь, и хьерадаьлла къамел дуй, лартӀехь къамел доций хаа, кхета а деза хьуна. И шашах кхеташ хьуна дӀа а нисло, иштта хьайн динах дерг хьуна довза доладелча. ХӀора а цхьацца хӀума довза масаза девза, цуьнах хӀоттаделла долу харцдерг, цуьнах хӀоттаделла долу бух боцург шашах хьуна хьайна билгал долу. ТӀаккха цхьаьнгге хетта а ца дезаш, я цхьаьнгге хьо Ӏехавайта а ца дезаш. Хьенехан цхьаннен гӀан гина, Къуръан юкъахь чо бу бах бохуш, Къуръан юкъахь чо леха а ца гӀерташ. Хьайн паргӀат дӀавехха хьо. Цхьаммо цхьа керла эладита доладой, хӀинца дуьнен чу бода бохуш бу бах бохуш, кхеравала а ца дезаш, хьайн паргӀат вехха хьо. Хаьа хьуна цу тайпа болу хаамаш хила йиш йолуш баций. Хилла болу хаам вайна охьабиллина бу Къуръан чохь, пайхамаран хьадисашкахь. Кхин сов дерг кхин хир долуш дац, хила йиш а яц.